Bai wngwi tong tini. Chwng bubagra bai malaikha, kisa stable wngkha, kokrok salaikha, hapheno bwkharok sajagwi tongkho. Chwng pray khai chini bubagra daitino hamwi bachakha. Hamnai asa khai chini bubagra daitino. Hingke kokrok salaikha chini leaders rok bo tongphai, chini loge o MDC tongo, madam tongphai, chini hingke boni bwkha sajakmani rok tabuk bo aswk hamya kho. Hamnai doctor rok bai kok salailiya, jehetu borok tongma ah jaga. Nailainai chini doctor rokni khobor nawi. Tabukno Maharaj bai ang malai phaikha saka thangwi, ebong ILS kortripokho bai bo kok salaikha. Maharaj tabuk ekta stage ni test o thangkha hinjak, second stage ni teibo test rok dorkar. Doctor sao je porikha nirikha ni dorkar tongo. However, uananani aswk kuno kok kwrwi, he is stable, bini rest dorkar. Abo Maharaj to sao je ang tabukno surma thangnai hai. Kintu ahai khai to bo surma thangnani uchit ya, chwng sakha je tabuk je porikha nangmani abo ma khlainai. No need to worry about election, chwng tongo aboni bagwi. Bini health ni uporo se tabuk kwbang chinta ma khlainai. Tobe aswk uanajaknai bo kwrwi, oro je porikha o tak nukjakkha, injection rok bo rwkha bono hai je, je discomfort tongmani abo bo motamuti hamkha bini. Tabuk to kok rok salaini tongo ebong visitor rok tongo. Less visitors rokno haprinani bagwi bo chwng sakha hai je. Tabuk choli tongo, eto uananani kuno kok kwrwi. Time to time chwng media no brief khainai Maharaj ni health ni uporo hai. Tabuk le stable on tongo. Mwtaini suri di, Hindu khe Hindu mwtaini suri di, Buddhist khe Buddhist mwtaini suri di, jani jani mani mani suri di, jate chini bubagra teibo kwrak khlaiwi hamwi dakti bwsai manwi thung. Ta kaham no bo, susto no. Chwng kok salai tabuk ongkhor phaikha, just bo bini check up ni bagwi bo phaimani. Buphuru rogo chuti rok manai? Chuti to doctor sanai, but bo thangmano to phano bo tini bini test kaham khlai check khainani bagwi bo tini tong tong. Kaham no kuno uanajaknai kwrwi, but suri di bubagrani bagwi.